Politique aussi, cette... Disons que la salsa est à la même origine que le jazz. Et c'est la présence de l'Afrique en Amérique. Et c'est la présence du tambour, de la négritude. Mais si on parle d'Afrique là-bas, on parle d'esclavage. Après, on parle de migration latine aux États-Unis, où les latino-américains afro-caribéens ont rencontré la musique noire des États-Unis, le jazz à New York, début du siècle XX. Ce brassage de la musique caribéenne avec les harmonies jazzy, mais dans un contexte d'exclusion aussi, parce que les latinos sont arrivés dans les quartiers des Noirs à New York, et cette exclusion, ce suprémacisme qui dominait à ce moment-là, et les hommes noirs devaient faire pipi à côté, pas avec les blancs. C'est dans ce contexte que la salsa est née comme musique urbaine, et elle ne peut pas perdre cette force contestataire au-delà de la caricature qu'on veut faire de la musique caribéenne ou tropicale. C'est-à-dire, Brésil, on pense toujours à une fille avec une boisson dans la main, Cuba, on pense avec un mojito dans la main, et ça, on véhicule une image des cultures qui ont vécu des dictatures, qui ont vécu des choses très fortes, des inégalités sociales. On la stigmatise à quelque chose de tropicaliste. Et c'est pour ça que je parle comme ça. C'est malheureusement toujours les clichés qu'on voit en premier. Angèle.